Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Para hadirin hadirat sadhâjâ sè molja, jamaah Dzikrul Ghafilin, jamaah majlis zikir sabbhân-sabbhân malem Sennèn sè molja. Molaè arè Kemmès bâri' ampon maso' bulân Sya'ban. Bulân Rebbâ. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Rajabu syahrullah, wa Sya'banu syahri, wa Ramadhanu syahrul ummah." Rejjeb jârèya bulânna Allah. Sya'ban, Rebbâ, jârèya tang bulân. Dhâbuna Kanjeng Nabi, èako bi' Kanjeng Nabi, bulân sèngko' jârèya. Bân Ramadhan jârèya bulânna ommat kakabbhi, tang ommat Islam. Nèka nuduwaghi jhâ' bulân nèka pajhât bâdâ keistimewaanna. Qala Allahu Ta'ala, "Inna iddatash shuhuri 'indallahi itsna 'asyara syahran fi kitabillah, yauma khalaqas samawati wal ard, minha arba'atun hurum." Dhâbuna Ghustè Allah è sorat Taubat, "Inna iddatash syuhuri," saongghuna bitongnga bulân, "indallahi," mongguna Allah, jârèya itsna 'asyara syahran, 12 bulân. Sè anyama bitongnga bulân jârèya bâdâ 12, 12 bulân. Fi kitabillah, ètolès bâdâ è Lauh Mahfuz. Ètetteppaghi bi' Ghustè Allah, "Yauma khalaqas samawati wal ard," nalèkana Ghustè Allah aghâbây langngè' bhumè. "Minha arba'atun hurum." È antarana sè 12 jârèya pa'-empa' sè èsebbhut bulân larangan. Sè anyama bulân larangan èngghi panèka bulân Rejjeb. Bâri' nèka. Rejjeb. Nèka sè kadhibi'. Pas bâdâ sè asambhung tello'an, èngghi panèka Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Bulân Rekèpè', bulân Rèyajâ, bân bulân Sora. Nèka empa' nèka tamaso' bulân larangan. Dhâddhi, mon teppa' bulân Rejjeb, pas bulân apa, Rekèpè', bulân Rèyajâ, pas bulân Sora. Nèka larangan rajâ nèka, ta' ollè akèkè, ta' ollè acarok, ta' ollè aperrang, ta' ollè aghâbây dhusa. Nèka empa' nèka mon cara makè bulân gencatan senjata. Ta' ollè aperrang, nèka molaè jhâman Nabi Ibrahim sampè' Kanjeng Nabi. Ta' ollè aperrang, bân ta' ollè akèkè, ta' ollè acarok. Karna jhâ' eppa'na èpatè'è, paman. Pas Abâlessa, nèka jhâ' abâles bulân Rajab. Larangan nèka empa' darajat. Napa, napa? Sakèpè', Rèyajâ, napa? Sora. Nèka, "Fala tadhlimu fihinna anfusakum." Sampè' nganèngaghi abâ'na bâdâ bulân empa' jiyâ. Larangan, ya. Artèna nganèngaghi nèka. Ta' ollè aperrang, ta' ollè akèkè, ta' ollè acarok, ta' ollè apa, bisa rajâ, ya. Khusus empa' nèka. Nèka è dâlem Al-Qur'an èterrangaghi. Jadi, pas è dâlem hadis, ghellâ' ampon bâca bi' kaulâ, jhâ' bulân panèka, bulân Rejjeb nèka termasuk bulân sè molja. Èako bulânna Allah. Mon Sya'ban nèka bulânna Kanjeng Nabi. Mon Ramadan, pasa nèka bulânna ommat. Karena bulânna kaulâ panjhennengngan, tetapi perkara kamoljaan bulân nèka manabi menurut hadis-hadis sè bânnya', nèka sè palèng molja kadhibi' nèka bulân Ramadan. Terros palèng molja nomer sèttong. Pas nomer dua, bulân Muharram. Nèka cara pangkatta sè palèng molja bulân Ramadan, bulân pasa. Nèka mon panjhennengngan nyarè bulân sè palèng saè, palèng molja. Pas nomer dua, bulân Muharram, bulân Sora. Pas nomer tello', bulân Rejjeb. Pas nomer empa', bulân Zulhijjah, bulân Rèyajâ. Terros bulân Zulqa'dah, bulân Sakèpè'. Pas bulân Sya'ban. Pas laènna. Jadi nomer sèttong nèka bulân pasa, Ramadan. Nomer dua bulân Sora, Muharram. Tello' bulân Rejjeb. Empa' bulân Zulhijjah, Rèyajâ. Lèma' bulân Zulqa'dah, bulân Sakèpè'. Pas ennem bulân Sya'ban. Nèka secara orot. Pas sè laènna bulân nèka pon padâ ennem. Kanjeng Nabi onèng adhâbu, "Fadlu Sya'ban ala sa'iri syuhur ka fadli ala sa'iril anbiya." Kaotamaan, kalebbiyanna Sya'ban tènèmbhâng bulân sè laènna, jârèya enga' bhâghus, lebbi nengko', kalebbi nengko' dâ' nabbhi-nabbhi sè laèn. Dhâddhi pangkatta Sya'ban nèka enga' pangkatta Kanjeng Nabi, sedheng bulân laènna nèka enga' pangkatta nabbhi-nabbhi sè laèn. Wa fadlu Ramadan, kaotamaanna, kalebbiyanna bulân Ramadan, ala sa'iri syuhur, dâ' laèn-laèn bulân, ka fadlillahi ta'ala ala ibadihi. Enga' kalebbiyanna Allah dâ' sadhâjâ kabulâna. Pon kaulâ ta' acarèta sè macem-macem, coma bulân Sya'ban nèka. Nèka sonnat apasa. Padahal mon pasa kabbhi nèka coma Kanjeng Nabi tok. Ya, khusus ka Kanjeng Nabi. Karena bulân mangkèn nèka èsebbhut bulân laporan. Yarfa'ullahu a'malal ibadi kullaha fi hadzal syahr. Ghustè Allah ngangka' amal-amal kabulâ kabbhi è bulân mangkèn nèka. Dhâddhi, kalakowanna kaulâ panjhennengngan sataon nèka èlaporraghi mangkèn nèka. Cara na'-kana' sakola, nèka bulân rapot. Rapot ka dâremma bijina nèka. Nèka èbitong bân Kanjeng Nabi kaulâ. Molana pabânnya' panyo'on. Moghâ-moghâ catetan ghellâ'. Ponapa nyamana? Sè jhubâ' moghâ-moghâ èsapora, sè bhâghus moghâ-moghâ. Amin. Ètamba nèka. Pokok mangkèn nèka ketentuan naik kelas apa turun kelas apa tetep kelas. Nèka na'-kana' sakola. Panjhennengngan taon mangkèn nèka, è dâlem omor mangkèn nèka napa langkong saè? Napa tetep enga' taon bâri'? Napa lebbi jhubâ'ân dâri taon bâri'? Tambâ towa tapi tambâ jhubâ'. Nah, nèka terserah mangkèn nèka. Memang Kanjeng Nabi nèka sampè' apasa. Karena ngarep-ngarep sopajâ laporan-laporan mengenai amal ko' rèya èparèksa'a bi' Ghustè Allah è dâlem kabâdâ'ân ko' apasa. Tapè kaangghuy kaulâ panjhennengngan èparèngè kamolja'an bulân Sya'ban panèka, sanajjân bulân laporan ta' osa tako'. Karena Kanjeng Nabi onèng adhâbu, "Atadruna lima summiya Sya'bana?" Apa bâ'na tao arapa ma' ènyamaè Sya'ban? Qalu, "Allahu wa rasuluhu a'lam." Para sahabat ajâwâb, "Ta' onèng, Ghustè. Sè onèng namong Ghustè Allah sareng otosanna. Mon abdhina ta' onèng sadhâjâ." Nèka pas èterrangaghi, qala, "Li'annahu yatasya'abu fihi khairun katsir." Karena è dâlem bulân rèya, bulân Sya'ban, Sya'ban, Sya'ban aranca'. Yatasya'ab, aranca', ranca'. È dâlem bulân rèya khairun katsir. Kabhâghusân sè bânnya'. Yâ, iyâ rèya. Dhâddhi, mon kabhâghusân bulân sè iyâ rèya, arè aca'-ranca', molana ènyamaè Sya'ban, aca'-ranca'. Sya'ban nèka aca'-ranca'. Aca'-ranca' kabhâghusân. Pas bâdâ polè dhâbu. Nèka coma kaangghuy noraè. Bâdâ apa bulân rèya, nèka coma kaulâ panjhennengngan andi' persiapan, nah, ma' onèng pasarapa mon bulân Sya'ban rèya. Yâ, dhâbuna Ghustè Allah, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È dâlem bulân rèya. Betul. Maaf, nèka, nèka. Pernah dhâbuna Kanjeng Nabi, kan, nèka, dhâbuna ulama sè mondhut dâri keterangan-keterangan, dâri dhâbu-dhâbuna Kanjeng Nabi. Rajab, inna Rajaba lil istighfari minadz dzunub. Bulân Rejjeb jârèya sabânnya' istighfar. Kaangghuy nyo'on èlebbhu dhusa. Nyo'on ma'af, nyo'on sapora. Rejjeb. Mon Sya'ban wa Sya'ban li islahil qalbi minal uyub. Adhândhâna atè dâri cacadda, dâri kakoranganna, dâri korang bhâghussa. Dimacca atè. Dhâddhi mon Rejjeb nèka nyo'on èsapsa, nyo'on èressèkè dhusa, Ghustè Allah. Sya'ban nèka adhândhâna atè. Pas Ramadan litanwiril qulub, kaangghuy nyeppo atè, nyeppo, èseppo, èpatèra' atè. Wa Lailatul Qadar litaqarrub ilallah. Mon dhusana la èsapora, atèna èdhândhâna. Pas Ramadan, atèna èpasinar, èpatèra'. Nah, malem Lailatul Qadar, nyemma' ka Ghustè Allah. Kita dhâbu sèttong. Bâdâ polè, dhâbu sè Abhunga'aghi dâ' kaulâ panjhennengngan. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Khamsatu awqatin." Bâdâ lèma bâkto. Lèma bâkto la yuraddu fihinna du'a'u. Ta' ètolak è dâlem lèma bâkto jârèya du'a. Mon orèng on-nyo'on è dâlem lèma bâkto jârèya ta' ètolak bi' Ghustè Allah. Molané saè, mon adu'a-du'a nèka pèlè nèka, lèma nèka. Ponapa'an lèma nèka? Nomer sèttong, Lailatul Jum'ah. Nah, disebut pas malem Jum'at nèka. Malem panyo'on, ta' ètolak panyo'on. Pas nomer dua, wa Lailatul Ashar minal Muharram. Malem 10 Sora. Napa 10 Sora? Tangghâl 10 bulân Sora. Oke. Nah, nèka mangkèn nèka. Du'a-du'a ini pasti ta' ètolak. Wa Lailatun Nisfi min Sya'ban. Pas malem tangghâl 15 Sya'ban. Nah, nèka malem mustajab. Mangkèn du'a. Pas nomer empa' bân lèma, wa Lailatal Aidaini, malem tolasan dua. Nèka. Dhâddhi, kaulâ panjhennengngan nèka, jhâ' sampè' bâdâ bulân lèbât, arè lèbât, kaulâ sampèyan ta' ngartè. Nyangkep padâ bhâi. Bulân rèya, rowa rèya, la padâ bhâi, ya, nèka. Malem Jumat, malem Minggu, malem Sennèn, padâ bhâi, la nèka. Nèka artèna pan la rosak nèka mon nèka. Mon sè bâu aghâma sè. Mon malem Jumat nèka laèn. Ta' onèng bâdâ sè ngajhi Yasin, ta' onèng bâca wirid, ta' onèng napa sè nèka. Ah, mon malem Minggu, wah, nèka maèn-maèn. Tapè mon mangkènan nèka bhunten. Malem Jumat, malem Sabtu, malem Ahad, malem Sennèn, padâ. Padâ napa? Padâ nganggur, ya. Nah, nèka napa, Pak? Sobung bâu dâgâ. Bulân Rejjeb, bulân Ramadan, bulân ta' Ramadan, ta' Rejjeb, ta' Sa'ban. Padâ. Aduan sapè kok. Nèka nyamana apa sanapa nèka? Mulana nèka èajhâri, enga' dong. Minha arba'atul hurum. Insya Allah sih bisa nggak? Bulân ini bâdâ 12. Sè pa'-empa' aro larangan, sènga'. "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Bân jhâ' sampè' ngajhâ, Bu. Sènga' ya rangkul kok. Mon bâ'na ta' marduli tang saburi, ya sènga'. Becek. Kadu itu semua becek. Pasal mulai ketello'. Enga'. Sakèpè', rèya, sora. Ya, sènga'. Èpasènga' ongghu, insyaallah. "Fala tazlimu fihinna anfusakum." Sènga'. Cuma sama ta' parcajâ, jadi kenapa lakon ini bagus tuh Pak Budan? Tapi tahu nih pasti menegel-tegel, Bang, ya. Rasana ini. Rasana. Enga'-enga' mon bâdâ orèng ngalakone dhusa 4 bulân nèka. Ta' èsapora bi' Ghustè Allah. Ta' èsapora. Jhâ' èpasènga'. Ya. Pas maèn nèka du'a-du'a ghellâ'. Nah, nèka mon bâdâ malem Jumat, malem nisfu Sya'ban, ya. Pas malem 10 Muharram, ya. Pas malem 13, du'a saleh. Ghânèka malem mati, bâkto sè mati. Ah, malem nyo'on, nah, tepat. Bulân Sya'ban molaè tangghâl 1, molaè Kemmès. Nèka ghulâ sampèyan aromasa. Dhâddhi engko' dhâddhi ya. Amal engko' sataon, kalakowan engko' sataon. Sè bhâghus lho ècoba. Arè laporraghi kabbhi ka Ghustè Allah. Dhâddhi, buku-buku sè bâdâ malaèkat, catetan-catetan, èangka' mangkèn. Èatorraghi ka Ghustè Allah, nèka Pak Sumo, nèka Pak Tija, nèka Bu Tumi. Oh, komplit, adâ' sè ta' èlaporraghi. Dhâggi' polana Oh, dhâddhi kiyaè dong, kiyaè laporraghi. Oleh ngangkon lah. Oh, tadâ', padâ, padâ. Ta' kiyaè ta' juwâl jhângan, jhângan ta' juwâl tapè, kabbhi èlaporraghi. Nèka kabhâghusânna, nèka kajhubâ'na. Nèka sataon. Sataon nèka. Ta' bisa, bahkan pas tekan ta' nèng-maonèng pon ècatet kabbhi, èlaporraghi. Nah, mèlana è dâlem ponapa? Surat Dukhan, Hamim wal kitabil mubin. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Lailatul mubarakah. Fi lailatin mubarakah. Nèka bâdâ duwâ'. Bâdâ sè nafsèrè Lailatul Qadar, tangghâl bulân puasa, tapè bâdâ sè nerrangaghi Lailatul Nisfi min Sya'ban. Dhâddhi teppa' tangghâl 15, nèka fiha yufraqu kullu amrin hakim. Teppa' tangghâl ghânèka ètetteppaghi bi' Ghustè Allah bhârâng-bhârâng sè rajâ sè penting, ai mahkumun bi wuqu'ihi, èhokomè kadhâddhiyânna min khairin wa syarrin, sè aropa kabhâghusân bân kajhubâ'ân, wa rizqin, rejekkè, wa ajalin, ajal. Dhâddhi dhâggi' mon tangghâl 15, nèka la ètolès. Arowa Pak Suto, arowa èparèngè rejekkè 10.000 ton. Nèka ètolès tangghâl 15 Sya'ban. Jhâ' sampèyan rejekkèna umpamana 15.000 ton. Tapè jhughân bâdâ ajal la. Matèna korang 5 arè, umpama. Jhughân panèka teppa'na nèka. Pas malem 15. Kabbhi nèka rejekkèna orèng, bhâghus ta' bhâghussa orèng, ètolès. Pas jhughân mengenai ajal. Wa kullu ma huwa kainun min hadzihil lailah ilal lailatil ukhra minas sanati wa fadilah. Kadhâddhiyân taon dhâri 15 Sya'ban sampè' 15 Sya'ban, arè bâdâ kadhâddhiyân apa bhâi, maka tetep pasti tangghâl 15 Sya'ban. Mèlana èterrangaghi, "Wa fiha yurfa'u amalul ardi minas sanati ila sanah, wa fiha tufraqul arzaq." Mèlana mon tangghâl 15 Sya'ban, nèka rebbhu'ân orèng sè nyo'on. Rebbhu'ân. Dhâddhi sonnat. Mon pas 15 Sya'ban. Opama pasan mella'an, napa mella'an? Tang, tangè maèn dâdu. Oh, bânnè, tangè nèka ma'nana. Samalem nèka ta' onèng wirid, ta' onèng bhâjâng, pokok bâdâ sè èlakonè. Amalan-amalan. Mon ta' molaè maghrib sampè' sobbhu, mon ta' kowat, nèka ngala' sabâgiyân rajâ. Ta' onèng bâpa. Palèng bhunten, ta' onèng. Sè anyama mella', ngodi'-ngodi'i malem. Palèng bhunten. Bhâjâng Isya bi' bhâjâng sobbhu jamaah. Nèka palèng apes. Nèka torè nèka. Sè anyama ngodi'-ngodi', ihya, ngodi'-ngodi' malem. Nèka bâdâ tello'. Palèng mandhâk, palèng bhunten. Isya jamaah. Jhâ' bhâjâng Isya mon ta' mangghi makmum adhâbâ imam. Ngghi. Mon malem ghânèka. Sokkor mon andi' langghâr, pa' makmum. Tapè opama lopot langghâr, ngghi, compo'na jhâ' sampè' ta' jamaah. Jamaah bi' binèna, bi' tarètanna, bi' pottrana, bi' ponakanna. Pokok malem istimewa, nah, ghânèka. Pas jhughân aniyat dhâggi' sobbhu engko' acara berjamaah. Nèka dhâddhi adat nèka. Nèka tekennè nèka. Insyaallah, mon panjhennengngan sapanèka, Pak, èparèngè dusana amalla sampèyan ka'issa èsapora bi' Allah. Jadi, karena mangkèn nèka bulân laporan, bulân penettepan, Ajhâl sampèyan, Paman. Ya Allah. Saompama abdhina opama, Ghustè, ètettepaghi pandâ' omor abdhina, palanjhâng sakonè', Ghustè. Maca Yasin, kan, gitu. Di marè maghrib, tangghâl 15, nomer sèttong, maca Yasin. Pak du'a, nyo'on tambah omor. Kan gitu? Nanti maca Yasin polè duwâ', pas adu'a, nyo'on raksa dâri bala', dâri ghâib. Pon nèka malem, nèka sè palèng saè nèka, pon. Akhirnya keamalan mulai pon. Manabi salat, nah, nèka khilaf. Salat sè anyama salatul baro'ah. Salat, napa nyamana? Bâdâ sè nyamaè salatul khair. Nèka ulama-ulama èbâgi duwâ'. Bâdâ, nèka sè palèng kerrèng nèka Imam Nawawi. Imam Nawawi nèka ta' ngakonè. Jhâ' adâ' dhâsarra jhâ' adâ' dalil, Allah. Bid'ah kabbhi, Allah. Nèka Imam Nawawi palèng keras. Tapè Imam Ghazali bhunten, ta' patè keras. Salat èteppa'aghi malem nisfu Sya'ban. Jhughân salat ka'issa' Rejjeb, apa? Èngghi Rejjeb tangghâl berapa? 21 Rejjeb salat Raghaib. Nèka ta' èakonè sareng sebagian ulama-ulama, termasuk Imam Nawawi. Tapè sebagian ngakonè. Tapè akhirnya èpotos secara apa, adil, secara ta' berrâ', salajâ. Pokok, pokok ta' osa bhârâng sè khilaf. Mon salat sunat biyasa, ta' ponapa. Cuma pas salat, niat salat nisfu Sya'ban. Lah, nèka sè khilaf, kok. Bâdâ sè ngoca' nèka ollè, bâdâ sè ngoca' ta' ollè. Malah sè palèng polè sè ta' saè, along-polong è masjid, pas abhâjâng nèka, nèka langkong ta' saè. Malah kitab-kitab terangaghi mon bâdâ kèyaè, jhâ' sampè' dâteng. Mon bâdâ è masjid mawon lagi, malem 15 Sya'ban, bâdâ bhâjâng nèka, jamaah. Lah, kèyaè nèka jhâ' dâteng. Lah, mon kèyaè dâteng, dhâggi' orèng bhudhâ, orèng awam, nyana, nyangka, jhâ' nèka pajhât parèntana Allah, parèntana aghâma. Padahal nèka sè perselisihan. Tapè sè terra, malem ghânèka mabânnya' ca'-bâcaan. Maca Yasin, maca du'a, apa, maca Qur'an, salat. Padâ ghi' insyaallah kemampuan. Emma' èterrangaghi dulu lah tentang salat nisfu Sya'ban. Jadi, sè ta' mangmang, nèka sè termasuk ding malem ponapa Sya'ban 15. Ayo, bâdâ nè. Dhâbu, "Man ahya lailatal idaini." Sapa-sapa sè ngodi'-ngodi' malem tellasan duwâ', "wa lailatan nisfi min Sya'bana," bân ngodi'-ngodi' malem saparo dhâri Sya'ban, nisfu Sya'ban, "lam yamut qalbuhu," ta' matè atèna, "hina tamutul qulub," nalèkana atè sè laèn matè. Dhâddhi atèna ngonar. Mèlana, akhèrra "Wal haqqu annal mu'mina idza ishtaghala fi tilkal lailatil khassah." Sè bhendher, mon bâdâ orèng sè iman pas Ngalakonè malem jârèya, malem Lailatul Nisfu Sya'ban, bi anwa'il ibadat, kalabân macem-macem ibadat, minas sholati, saènya masembhâjâng sonnat, wat tilawati, maca Qur'an, wa zikri, azikran, wa du'a'i, bân adu'a, yajuzu wa la yukrahu, ollè bhâi bân ta' makruh. Wa ammal ijtima'u fiha, mon along-polong è dâlem malem Nisfu Sya'ban, fil masajid, bâdâ è masjid-masjid, wal jawami', bân langghâr-langghâr. Tapè mengenai khusus sè èsebbhut sholatul baro'ah, sholat kebebasan atabâ sholat Nisfu Sya'ban khusus, nèka sobung dalilla. Nèka sè Imam Nawawi ghellâ' adhâbu cè' kerrassa, ta' kasokan yang kebid'ah. Bid'atun qabihah. Mon bhâjâng sonnat biyasa, sonnat mutlak, kèngèng. È dâlem cokop, mon è dâlem, sopajâ ta' ghâbây fitnah. Panèka keterangan mengenai pengajian malem mangkèn. Pas mangkèn nèka robâna bânnya' kanca sè noro' ijazah robâna, èngghi. Dâri kamma bhâi? Soralele. Maka, insyaallah, kaangghuy buat Zikrul Ghafilin nèka èmolaè Jember kapan ka bulân Pasa, tangghâl 10. Dhâddhi, dhâggi' bulân Pasa nèka, nèka ulang tahun. Nah, dhi' polè bhârengngaghi bi' ahol. Ahol lagi ya kata, ahol ka'issa biyasana arè Minggu akhir. Dhâddhi, kaulâ nèngghu tangghâlân, sè akhirnya kan tangghâl berapa nih? Ah, tangghâl 25 Sya'ban. Dhâddhi, korang berapa hari? Apa? Apa? Pasa. Berapa hari? Dengan di. Masa semak dulu pun ini. Nah, cuma itu pasti, maksudnya kaulâ bisa ngumumaghi mangkèn, ngghi. Pokok ahol ya kanto èpabhâreng bi' salametan napa? Zikrul Ghafilin kanto. Nèka tangghâl 25 Sya'ban. Arè Minggu, arè Ahad. Ah, maksudnya, makanya tangghâl berapa Sya'ban? Lho, nah. Pas Minggu è adâ' nèka, Senin è adâ'. Berapa? 12. Pas polè? Senin polè? Oh, maksudnya kayak pengajian ini kudu kalian sih. Ngerti? Di itu kalau. Jadi, malam Senin è adâ' nèka pengajian. Pas malam Senin polè, di pengajian, penghabisan kok. Pas mari nèka, pas hol, tangghâl 25 Sya'ban. Nèka ngèras-ngèrus diumumaghi ka panjhennengngan sadhâjâ. Sè niat terro nyalamettè. Kedua nèka, mon salametan hol bisa, juga niat nyalamettè ponapa? Zikrul Ghafilin. Alhamdulillah, ropa sabbhân taon nèka terros tambah-tambah. Nèka, malem mangkèn nèka bâdâ dâri Soralele, Porèng, Krajan, Wongsorejo, Banyuwangi, Wongsorejo. Wongsorejo nèka orèng sèttong. Sèttong guru Hasanuddin. Ngghi, sèttong. Daerah. Hah? Kok ndak ada? Ini sama guru madrasah Wongsorejo Banyuwangi. Cuma satu. Hah? Hah? Coba anu, soro tolès, sambung. Para ghulâ mangkèn para ijazah dâ' panjhennengngan, molaè nomer 1 sampè' nomer 34. Dâri Coralele, Gang Paneli, Tegal Besar, Tegal Poto, Wongsorejo, Banyuwangi, Sukorambi, Porèng. إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم على ما نوى السلف الصالح وعلى ما نوى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وعلى ما نوى سيدي الشيخ الإمام أبو حامد محمد الغزالي وعلى ما نوى سيدي الشيخ الحبيب عبد الله بن علوي الحداد رضوان الله عليهم ونفعنا بعلومهم وأسرارهم في الدارين. الفاتحة. Mon bâdâ sè korang, bâdâ sè salat. على ما نوى السلف الصالح وعلى ما نوى Pak Haris Curalele وعلى ما نوى Pak Kuri Curalele وعلى ما نوى Pak Suryo Curalele وعلى ما نوى Pak Uwi Curalele وعلى ما نوى Hasan Curalele وعلى ما نوى Fauzan Curalele وعلى ما نوى Pak Rustam Curalele وعلى ما نوى Pak Kerti. Hah? Pak Kerti Curalele وعلى ما نوى Hasyim Curalele وعلى ما نوى Mahfud Curalele وعلى ما نوى Soleh Curalele وعلى ما نوى Pak Mustar Curalele وعلى ما نوى Pak Misana Curalele وعلى ما نوى Pak Rafiq, وعلى ما نوى Rafiq Curalele وعلى ما نوى Pak Tiara Curalele وعلى ما نوى Pak Abdul Rasyid Curalele وعلى ما نوى Bu Mahmudi Curalele وعلى ما نوى Bu Kiptiah Curalele وعلى ما نوى Bu Romlah Curalele وعلى ما نوى Bu Sutro Curalele وعلى ما نوى Bu Hamid Curalele وعلى ما نوى Bu Nur Curalele وعلى ما نوى Bu Jum Curalele وعلى ما نوى Bu Suhri Curalele وعلى ما نوى Bu Misana Curalele وعلى ما نوى Bu Sayuti Curalele. Al-Fatihah. على ما نوى السلف الصالح وعلى ما نوى Muhammad Said Porèng وعلى ما نوى Tosan Sukorambi Krajan وعلى ما نوى Hasanuddin Wongsorejo Banyuwangi وعلى ما نوى Haji Kholil. Pundi, Banyuwangi pundi? Hah? Ya, betul. وعلى ما نوى Haji Kholil Bajul Mati. Nggih. Bajul Mati. Banyuwangi. وعلى ما نوى Pak Saumi Pakusari. وعلى ما نوى Agus Mustafa Tegal Boto. وعلى ما نوى Misbah Kauman. وعلى ما نوى Siti Khairati Gang Paneli Jember. وعلى ما نوى Muhammad Satori apa Satari? Saturi Tegal Besar Jember. Al-Fatihah. Kaulâ ijazah panjhennengngan mèrengngaghi dhimèn. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأوصيكم وإياي بتقوى الله. أيها الإخوان، أجزتكم هذه الأوراد بإذن الله، إجازة تنالون بها رضا الله بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، وتنالون بها محبة رسوله الصادق الوعد الأمين وشفاعته وشفاعة الأولياء والصالحين، وتنالون بها نعمة رب العزة ورحمته والفوز على الشهادة وحسن الخاتمة. Lantaran panjhennengngan nèroaghi kaulâ sè ijazah ghellâ', yâ. Sè laènna jhughân kèngèng nèroaghi. بسم الله الرحمن الرحيم. Ngarantos sè kaulâ pon marè, turut. أشهد أن لا إله إلا الله. وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المجيز، قبلت إجازتك مستعينا بالله، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Èbâli'na kaulâ panjhennengngan ajâwâb, "قبلت إجازتك." Maca èka. قبلت إجازتك. أيها الإخوان، أجزتكم هذه الأوراد بإذن الله. ربنا تقبل منا. يا أرحم الراحمين. ربنا يسر. ربنا افتح وأسبغ علينا من فضلك. ربنا وصلى الله على محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين. Bacaan Fatihah. Jadi, seluruh Indonesia juga panjenengan saben arèna maca Fatihah. Itu dilema, di mare pembuka Islam, maca Fatihah. Itu aja sama pun, sampai lorong pasar. Pon man kapan baca? Lorong, nggih. Polo-polo belegu. Pon mare zuhur, èkoran lèma' polo-polo juga, sekali lupa. Èkoran lèma'. Mare asar, èlowangi lèma', kare polo. Rezeki mare maghrib, èlowangi lèma', kare lèma'. Pas mare isya, èkoran lèma', kare polo. Itu belum terjadi. Baca ki mon lopang, ki lopang. Tapi mon enga' ki baca kabbhi baca. Mamana siyang, kok ghellâ' bisa maca. Ki 30. Bisa, ya. Kata kakek yang pasang ditunda kabbhi. Gila, masuk. Saleh. Saleh. Sabâb nèka sè penting nèka, ghân bâkto bâdâ. Kodhu aèsèn, kan. Subuh, Dhuhur, Asar, Maghrib, Isya, kodhu aèsèn. Kita tenang, ibu itu latihan. Jelas, ya? Iya. Niatan itu niat apa? Kalau lagi berguru nanti, insya Allah, insya Allah, pon napa sè karep panjhennengngan, insya Allah. Amin. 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 Insya Allah, kaulâ noro' kaulâ bânnè seperti cek di kaulâ. Amin. Ta' usah, Pak. Pak, ta' usah nyebbhut, la buru lagi, Pak. Betul. Ngghi. Sè penting panjhennengngan kaulâ noro' bunte'. Kèyaè-kèyaè, wali-wali sè rajâ, sè ampon nglampaè panèka, panèka, sè ampon Jilani. Nèka sè agak, sè macam amalan nèka. Panomor dua Imam Ghazali, nomor tello Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Sampai toro' bi' kèyaè, sampai sè palèng budi Kèyaè Hamid Pasuruan. Dâri Kèyaè Hamid ka kaulâ. Nah, dâri kaulâ ka sampèyan, ya kan? Sampèyan cara kaulâ, kaulâ petani apa kaulâ? Kaulâ ini cuma gandhengan, kaulâ seppur gandhengan. Sampèyan gandheng kaulâ, kaulâ gandheng Kèyaè Hamid, Kèyaè Hamid gandheng. Oh, mun gandheng terrosan sampai ka akhèrat. Aduh. Amin. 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 Kaulâ gandheng, kaulâ. Maka guru-guru, kèyaè-kèyaè ini, tuh, tahu. Tahu, apa? Tahu, ada semak jauh, dan bawa bolong. Ya, orang terlebih, ya, kita semua, ya. Moga-moga boleh tinggi, ya, kan. Ya, kan, terlalu, ya, semak bolong, kan, ya, kan. Moga-moga, ya, tangkep, ya, gitu, ya. Kalau, ya, sampai ini, kan, parah, Pak. Opo, woi, kendel, kendel, noro', Tapi tinggal noro'. Yo, misalnya kita kalah, mati, mati, mati. Tapi bisa, ya. Insya Allah, kamu bisa. Oke, oke, oke.